Syekh Abdul Qadir Mandili rahimahullah ta'ala menyatakan, dosa kecil itu menjadi besar dengan beberapa sebab. Tuan-puan, dosa-dosa kecil ia akan menjadi besar bila mana melakukan ataupun dengan sebab beberapa perkara yang kita akan sebutkan di sini. Yang pertama, tuan-puan rahmati Allah, apabila seseorang itu menganggap dosa kecil itu adalah perkara yang tidak penting dan menghinanya, malah ia juga tidak mempedulikan dosa itu serta tidak berasa duka cita dan takut terhadap dosanya. Tuan-puan, semestinya apabila seorang itu menganggap dosa kecil itu kecil dan ia anggap perkara itu tak penting, maka daripada kecil, tuan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala, lama kelamaan apabila berterusan melakukannya, daripada kecil ia akan menjadi besar. Na'udzubillah. Yang kedua, dosa kecil bertukar menjadi dosa besar apabila seseorang itu berasa suka dan gembira apabila melakukan dosa itu serta bermegah-megah dengan apa yang dilakukannya. Na'udzubillah. Tuan-puan, di antara ciri-ciri orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagaimana? Apabila melakukan dosa dan kemaksiatan, maka hatinya akan berasa tidak tenang, maka hatinya akan berasa gelisah, maka hatinya akan berasa takut, tuan-puan. Kehidupan sehariannya akan berjalan dalam keadaan tak senang. Itu mudah-mudahan itu di antara ciri-ciri orang yang beriman pada Allah. Tetapi bila mana melakukan dosa dan kemaksiatan, hati langsung tak berasa apa-apa, rasa tak ada apa-apa, seolah-olah dah menjadi sebahagian dalam diri kita. Na'udzubillah. Maka kita risau, tuan-puan. Walaupun dosa itu nampak kecil, tetapi bila mana adanya perasaan seperti itu, bahkan tidak berasa bersalah langsung, maka na'udzubillah, maka dosa yang kecil akan menjadi besar, bahkan berbangga-bangga dengan dosa dan maksiat. Hadirin yang dirahmati Allah, hari ini dalam keadaan fitnah akhir zaman, fitnah media sosial ni, tuan-puan, berapa ramai manusia melakukan dosa dan maksiat secara terang-terangan. Bukan setakat itu, bahkan berbangga-bangga dengan apa yang mereka lakukan. Bagaimana kita katakan berbangga-bangga, tuan-puan? Bila mana dizahirkan perbuatan dosa dan maksiat, maka apa yang kita boleh katakan? Itu di antara ciri-ciri mereka yang berbangga, tak rasa malu, tak rasa bersalah. Hadirin, semoga Allah pelihara diri dan keluarga kita khususnya. Saya ingatkan diri kita, saya terutamanya, tuan-puan, apatah lagi anak-anak muda kita, ingatkan, pandu, berikan didikan, tuan-puan, berikan panduan dalam bermuamalah dengan media sosial ni, Facebook, Instagram, apa lagi, tuan-puan, Twitter, apa lagi, tuan-puan. Ni sekarang berapa banyak aplikasi-aplikasi yang na'udzubillah, yang melalaikan, terutama di kalangan anak muda kita, tuan-puan. TikToknya, apa lagi, tuan-puan rahmati Allah, macam-macam fitnah akhir zaman ni. Ya Allah, semua Allah selamatkan diri dan keluarga kita. Hari ini manusia tidak malu, tidak rasa segan, tuan-puan, melakukan dosa dan kemaksiatan berterang-terangan, bahkan berbangga dengan apa yang mereka lakukan. Na'udzubillah. Kemudian yang ketiga, tuan-puan yang dirahmati Allah, dosa kecil bertukar menjadi dosa besar kerana seseorang itu mengambil mudah apabila kerana seseorang itu mengambil mudah bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala menutupi ke atas dirinya dan menyangka dirinya itu mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sedangkan tidak mengetahui dirinya dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sahih. Ya. Apabila melakukan dosa dan maksiat, tuan-puan, kemudian dia merasa, tak apa, Allah Ta'ala pasti akan ampunkan saya, tak apa, saya pasti akan mulia di sisi Allah. Sedangkan apa, tuan-puan? Sebaliknya, berada dalam keadaan dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian yang keempat, tuan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala, dosa kecil menjadi dosa besar apabila seseorang itu mengerjakannya secara terang-terangan dan menzahirkan dosa itu. Ya salam, na'udzubillah. Seterusnya menghebahkan kepada orang ramai tentang perbuatan dosa yang dilakukannya, padahal orang tidak mengetahui tentang perkara itu. Allahul musta'an. Tuan-puan, kita berada di zaman akhir, kita berada di akhir zaman, ya, dalam keadaan ni, tuan-puan yang dirahmati Allah. Ni zaman kita, tuan-puan. Tuan-puan bayangkan zaman akan datang, zaman generasi anak cucu kita. Allahul musta'an. Sebab itu, tuan-puan, sangat penting hari ini untuk kita bersama-sama bantu-membantu, usahakan insya-Allah untuk kita hidupkan agama, tuan-puan. Hidupkan amalan agama, bukan sahaja di rumah-rumah ibadah, masjid-masjid surau,
center-center Islam. Lagi penting, yang paling besar tuan-puan, yang paling penting apa? Bagaimana untuk kita usahakan hidupkan amalan agama dekat rumah kita. Hidupkan amalan agama dekat rumah kita.